Selamat datang di my channel YouTube Steven Official TV. Jangan lupa subscribe, like, share karena semua itu gratis, bro. Steven Official TV. Halo sahabat Steven, apa kabar kalian semuanya? Selamat datang di my channel YouTube Steven Official TV. Dan balik lagi Steven. Di kesempatan hari ini sahabat Steven bakal masak lagi dan masak lagi. Dan di video kali ini Steven bakal bikin, yaitu nggak sambal lagi sahabat Steven. Kemarin sambal dan sambal terus sahabat Steven. Mungkin sahabat Steven juga, ya ampun Steven sambal terus, emang perutnya nggak sakit gitu kan. So jadi di video kali ini Steven bakal bikin, yaitu masak lagi, yaitu ini dia. Ini Steven sudah beli, yaitu mie sedap instan tuh. Dan ini mungkin keluarnya sudah lama sahabat Steven, tapi Steven juga mungkin ini silih berganti, yaitu bergantian dengan sambal itu gitu kan. Jadi Steven bakal mereview ini sih belum pernah Steven makan sama sekali gitu kan. Jadi ini adalah Korean spicy soup sahabat Steven. Steven bakal bikin yaitu sup dan sup seperti yang ada di gambar ini. Tapi nggak mirip yang ada di gambar ini sahabat Steven. Di gambar ini ada daging, ada lain sebagainya. Steven nanti bakal bikin yang sangat berbeda sahabat Steven. Ya udah, seperti apa Steven masaknya, tetap di Steven Official TV. Dan ini dia mie sedap instan Korean spicy soup. Sahabat Steven tadi sudah melihat masak-masaknya. Tadi ada sawi, ada toge, ada tomat, ada cabai lagi Steven campurin, dan juga ada telur. Dan penampakannya seperti apa? Tuh. Dan ini dia satu panci, satu mangkok besar sahabat Steven. Tuh, oh my god, ini habis apa enggak? Wus, pokoknya akan Steven santap. Dan buat teman-teman Steven ataupun sahabat Steven yang belum siapin makanan, buruan siapin makanan dari sekarang sahabat Steven, karena nih tuh. Dan untuk bumbunya sendiri sahabat Steven belum campurin tuh. Dan nanti Steven bakal campurin tuh ada 1 dan 2 sesuai dengan selera. Cobain dulu Steven yang originalnya dulu, tanpa pedas apapun juga. Yuk, selamat makan. Dan ini amazing banget. Seruputan pertama buat aku jadi batuk-batuk sahabat Steven. Tuh. Di luar lagi ada teson buat konser. Oke. Tuh. Ini kuahnya dulu. Tadi udah batuk. Seruputan kedua coba. Panas. Baru ngangkat. Gila. Ini sawinya. Sawi, terus ada toge gitu tadi sahabat Steven bisa lihat, terus ada telur, dan oh my god, yuk makan toge dulu. Nggak bar, kayak masakan Korea gitu sahabat Steven. Tuh, yuk makan lagi. Panas. Belum seruput tapi kok panas banget gitu. Rasanya enak banget. Sangat enak. Tuh. Coba mie-nya. Ya. Panas. Panas, amazing. Panas banget. Tuh.
masih ngebul, dan ini pedesnya pun udah lumayan. Steven sampai udah sangat keringetan banget tuh. Gobios banget. Yuk. Telurnya lupa, telur yuk. Yuk. Makan. Papa guys, YouTube lebih natural, lebih apa adanya, nggak diada-adakan, betul kan? Jadi biasanya lebih alami sahabat Steven, yuk. Dan Steven ucapin terima kasih buat sahabat Steven yang udah like, comment, dan subscribe di my channel YouTube Steven Official TV, yang sudah support Steven untuk buat video terus, gitu kan. Terima kasih banget atas waktu dan partisipasinya. Dan ini mie-nya sangat enak sekali, ngemplok terus. Tamu nisi. Ini cedekin dong tukang syuting. Makan. Serasa Steven di Korea. Sarangnya. Tuh. Mantap banget tuh. Yuk, makan lagi. Mantap banget. Gue sangat kenyang sahabat Steven. Udah, sahabat Steven, segitu dulu video Steven. Ini masih banyak banget. Dan terima kasih yang udah like, comment, dan subscribe di my channel YouTube Steven Official TV. Buat sahabat Steven yang nonton yang ngiler, boleh tuh masak. Ada resep-resepnya, Steven udah syuting. Nanti Steven kasih keterangan di kolom videonya ya. Tetap jaga kesehatan, berpikiran positif, ceria, dan cemerlang. Selalu ingat untuk menggunakan masker dan cuci tangan. Steven pamit. Tetap sehat, dan terima kasih. Dadah!